dawatek nga rod nga tumakder tayo amin, ket lukiban tayo ti Biblia ito'y Book of Haggai. In your Bible, 1049. We start reading in verse number 1 down to verse number 6, kakabsat. Verse 1 down to verse number 6. So follow me with your eyes. I read verse 1 down to verse number 6. Kunana iti Ilocano, kakabsat. Idi maikadwa atawen ni Ari Adaryo, idi maikanem a bulan, idi umunang aldaw ti bulan, imay ti sao ti Apo, babaen ken ni Hageyo, amamadto ken ni Zorobabel, nga anak alalaki ni Shealtiel, a gobernor iti Juda, ken ni Jose nga anak alalaki ni Josadak, a kangatuan apadi a kinunana. Kastoy ti sawen iti Apo, dagiti buybuyot, kinunana, daytoy nga tattao kunada, ti panawen saan pay nga dimteng, ti panawen ang maipaay iti panagbangon iti balay iti Apo. Verse number 6 or verse number 3, idi imay ti sao iti Apo babaen ken Hageyo, ang mamadto kinunana. Panawenen aya ang maipaay kada kayo, o da kayo iti panagtaengyo kadagiti nabubedaan a balbalay. Idinto ada ito'y abalay, agwalang-walang. Verse number 5, gapo na akastoy ti kuna iti Apo, dagiti buybuyot, utuben nyo dagiti daldalan nyo. Verse number 6, da kayo nagmula kayo iti ado, ket nagapit kayo iti basit. Mangan kayo, ngem di kayo mabsog. Uminom kayo, ngem di kayo mapnek. Agkawes kayo, ngem di kayo mapapudot. Ket dayjay magunod iti tangdan, magunod ti tangdan, ama ipisok iti supot a losok. Agkararag tayo kakabsat. Managayat ken managparabor nga Diyos iti daytoy nga rabii. Agyaman kami Apo iti kinabileg mo Apo Diyos iti bibiyag mi. Tauray no adu dagiti banbanag Apo Diyos nga mangitubeng. Ken makaitubeng Apo kanyami. Ket adda kami latta Apo Diyos nga si salunat. Gapu tamarik nami Apo Diyos iti awis ken parabor mo. Tapnon iti kasta Apo ket agmaymaysa kami. Ngagkararag ken agdayaw, agdengheg kadagiti saom. Bendisyonam Apo, urepe deti saom nga maipanayag iti daytoy nga rabii. Urepe Apo Diyos dagiti agbuybuya Apo Diyos iti live stream. I pray Lord, nga sapay ka di Apo Diyos. Tasimpaem ka di Apo, urepay tenglem Apo Diyos ti kuryente. Kun urepay dagiti internet connection mi Apo. Tapnon nasayat iti dadanon Apo Diyos iti saom. Bendisyonam met Apo Diyos iti patriarch mi, ken orepay ti senior pastor mi Apo. Ketagyaman kami Apo Diyos, iti panangyalika kada kanyami Apo Diyos, kadagiti saom. Tapnon iti kastakit masursuro mi, ken maawatan mi, makarit kami Apo Diyos, ngagserbi pay Apo ken ka. Forgive us our shortcoming, Lord, in Christ's name we pray. Amen. Agtugaw tayo kakabsat. Ti Paulo na daytoy nga mensahe ti Apo kakabsat. Ket God's mission and the pastor's vision do not delay. Amen. God's mission and the pastor's vision do not delay. Nagpintas daytoy tema tayo tatang tawen kakabsat. Enlarge our cause. Ket ti Apo adu ti kayat na nga aramiden iti biag tayo. Iso nga impakita na iti adipen iti Apo, awan sa balin no saan nga iti patriarch tayo, ken orepay iti senior pastor tayo. Dagito dapat nga maaramid kakabsat iti trabaho na. Iso nga rod kakabsat, no day tagat trabaho ti Apo, ket impakita ti Apo iti pastor tayo kakabsat nga aramiden, hantay nga rod nga itong tungkwa kakabsat. Amen. Tatay, agpakpakastoy kami kan ni Angelo, adu dagiti nalabsan mi kakabsat nga agtartarimaan ti dalan. Ket amo maket no kukwa ti gobyerno kakabsat, ada dagiti nakapaskil yan jay sango ti dump truck. Nga kuna naget God's project or government project, do not delay.
So, tatay adamang traffic kanyami kakabsat, gaputa adda sumungad nga, dete dump truck iti gobyerno, siyempre isot ti paunain da. At no itong tungkwada digijay nga mapasama kuno aramiden kakabsat, kang runaan yan ti dalan, akit dumteng tumanin kakabsat iti panakadadael na. No handa nga iplastar nga nasayaat, ken no handa iplastarin itatanga kanito. So nga iti daytoy nga kanito kakabsat, kaya't kumat nga ipakita kanyayo nga daytoy trabaho iti Apo ket napateg yan ti sangwanan iti Dios. Napateg yan ti sangwanan tayo kakabsat. Tano awan ti trabaho ti Apo, awan iti pastor tayo, mabalin nga awan tayo mat ditoy. But we thank the Lord. Gapo iti patriarch tayo, naging best kakabsat, nagpausar iti Apo, ket adda tayo, ken adda dagiti ministry kakabsat, nga nagsasaya at tatanga gundaway. Iso nga, daytoy nga vision kakabsat, ngayon paay iti Apo iti pastor tayo, ket nakita na, iso nga naipaay kanya tayo, daytoy tema tayo tatanga tawen, enlarge our cause. Gaputa kayat iti Apo kakabsat, nga hanlaeng nga ditoy, iti maabot kakabsat, dayjay impluensya tayo. No diket adupay nga lugar, adupay nga ili, adupay nga nasyon, kakabsat, iti maabot kuma, dayjay nga aramid para iti Apo. Ngarod kakabsat, iti daytoy nga kanito, kayat ko iti makisao kanyayo, babaen iti sao ti Apo, nga makita tayo kumakakabsat, iti kinapateg, iti trabaho iti Apo, tapnon ammo tayo met nga suportaan, jay trabaho ti Apo, nga impaay kakabsat, iti Apo kadagiti pastors tayo. So God's mission and the pastor's vision do not delay. Hantayong itong tungkwa kakabsat. No anyaman iti iparamid ti Apo kanya tayo tatangatawen. Aramiden tayo nga si papalubos iti rikna ken puso tayo nga agserbi ken kuana. Awan ko makakabsat iti Kristiyano nga daytay paguyguyod. Awan ko ti Kristiyano, awan ko ti anak iti Apo kakabsat nga daytay maguyguyod iti sakana ket mapilpilit ti rikna nga agserbi ken ni Apo Dios. No diket nalukay kuma, jay puso ken rikna tayo kakabsat, nga mga ramid, kaday jay inted iti Apo kakabsat, nga impasirmata na iti adipen iti Apo. Ket sapay kuma kakabsat, tadaytoy nga tawen kakabsat, kadaytoy nga tawen, nabalegi kuma kakabsat iti bibiyag tayo, kas may sang anak iti Diyos. Iti Domingo kakabsat, ket gapuna ta, inikat min detay tema tayo kakabsat nga di tema tayo di last year ket kunak kanyada dagiti nangikat bayam ta idolin mo pay lang ta i-frame ta ito kunak gaputa dayjay ket nagbalin nga isu iti nang pa-unite kanya tayo dayjay nga tema kakabsat i-frame ta ito tapnon pakalaglagipan tayo every time nga ikabil to J Kusina kakabsa DJ Church. Tapnon every time nga da umayon no adda mapan agbugo ket makita da dijay. Nga iso iti puon ken rugina kakabsat. No apay nga iti trabaho ti Apo ket adda dapay nga limawa. Gapo kadayjay nga tema. So kuna ni Benjamin Franklin kakabsat. Kasto iti kunana. You may delay but time will not. Mabalin nga itong tungkwan ti agserbi ti Apo kakabsat. Ngam iti oras hanton agsubli. Amen? Iso nga tata nga datayo kakabsat, aging nga kapigpigsaan tayo. Kung kuna kadagiti young people, aging nga kapigpigsaan nyo o sarin nyo tapigsayo para iti Apo. Haan nga para iti tilaadda. Day tapigsayo, laglagipan nyo, nga iti biyagyo, kat inted ti Apo dayta, ti panakaisalakan nyo, inted ti Apo dayta, awanan ti sapulom iti biyag mo. No diket aramatem kumatabiyag mo, nga para iti Apo. Hantay ko mga sayangan kakabsat, dayti nga panawan. Hantay ko mga sayangan, dayti nga tawan kakabsat, ngahan nga agbaling nga nabunga ti biyag tayo. You may delay, but time will not. And lost time is never be found again. Kakabsat, hanton nga agsubli. Iso nga kang kanayin kong ibagbaga, kadagiti young people ijay church kakabsat nga hampay nagmature.
Hanpay nga nagnakem. Kung kunakit, no idi ko makinse titawin mo, ket nagmature kan, tatakuman nga 25 mo, baka businessman kan kung kunak. Agsapsapol ka kumatatan. Ngam, agasam, day tatawon nun, 30 kakabsat, arig na, tipay lang parents mo't mang pakpakan ken ka. Dagiti pay lang naganak mo, iti mang supsuporta ken ka. Ket nagpintas kuman kakabsat, no nasapa iti panagnakem kakabsat, iti may sangayang people, tapnon iti kasta mausar jay biyag na, ken makita na kakabsat, day jay panangidalan iti apo iti biyag na. Amen? So, you may delay, but time will not. And lost time is never be found again. Iso nga laglagi po niyo kakabsat. Hanton nga agsobli kakabsat. Dagiti oras ken panawon ti biag. Iso nga tatanoy kan naka ti apo, iti nasalunat nga biag, ken adupay nga oras kakabsat, o sarem dayta nga oras kakabsat, ken pigsam nga agserbi ken kuana, ken mga ramid iti pagayatan iti Diyos. God's mission and the pastor's vision do not delay. Now, dito binasa tayo kakabsat, ket maipapan ka dagiti anak iti Diyos kakabsat, ngam dida, inkaskaso iti balay iti apo. Kanayin ko nga ibagbagay church kakabsat di Claveria. Amoyo, naglalaing kayo nga kumanta kunak. Ngam, di kay man lang umay makapagdalos kunak. Naglalaing kayo nga agtukar, ngam di man lang ammo, awam man lang iti concern nyo, iti balay, iti apo kunak. Anat serbina, data inted, ti apo nga talento ken ka, no di mo man lang, awam man lang concern mo, iti balay, iti apo, ken iti trabaho, iti apo kunak. So makita tayo kakabsat, no anyat problema, dagitoy nga tattao iti unana kakabsat. Apay, nga di daman lang inkaskaso kakabsat, iti balay iti apo, iti trabaho iti apo kakabsat. Anyat ininunada. Anyat inununada iti panagbiagda kakabsat. The problem with God's people. So makita tayo kakabsat, dagiti problema kakabsat, dagiti nga tattao. First, they had a problem and priority. Han nga napatig kanyada kakabsat timbalay iti apo. Han nga napatig kanyada kakabsat iti trabaho iti apo. Sapay kumakakabsat, tadatayo amin dito'y kakabsat. No adaman ti kapapatgan, nga nasken mong aramiden kakabsat ken gagayem, awan sa bali no saan nga jay trabaho ti apo. Adda kuma ti panangyalikakam kakabsat. Adda kuma iti concern mo, makonsensya ka kumakakabsat, no awan manlat paset mo iti trabaho iti apo. Makonsensya ka kumakakabsat, nga awam man lang kakabsat, iti involvement mo iti trabaho ti apo, nga idinto nga iti Diyos, bibyagen na ka, nga idinto nga iti Diyos, inikan na ka kakabsat, kadagiti nagkaado nga bendisyon ti biyag mo. Kakabsat, ken gagayhem, sapay, tadaytoy nga problema kakabsat, ket saan tay kumamot nga problema. Ngamnolad duma, dagitoy ti problema tayo kakabsat. Awan ti panangikaso tayo iti trabaho ti apo. Amen? Awan man lang iti panangipamaysa tayo kakabsat iti trabaho ti apo. Hantay man lang maikan ti oras tayo. Hantay man lang maited ti pigsa tayo kakabsat iti trabaho iti apo. So they had a problem and priority. So anya dagiti unaen tayo kakabsat. Laglagi pa niyo kakabsat. Nga anyaman nga banbanag nga pangisukatam, kaday jay lugar iti Diyos kakabsat, that is idolatry. Amen? Noon unaam iti panag-cellphone mo, ngem jay panagbasam ti Biblia kakabsat, dayta ti idoloom kakabsat. Noon unaam dagiti banbanag kakabsat, nga nainlubungan, imbes nga jay trabaho ti apo kakabsat, mapukaw ka. Amen? They had a problem and priority. So sapay kumakakabsat, uri agbasbasa tayo, masango tayo kumalat ta kakabsat, iti trabaho ti apo. Uri dakat ta pagbasaan, adda kumalat ta kakabsat, jay riknam nga mangiburay ti sao ti apo, kadagiti classmate mo. Uri daka kumat pagtrabahuan kakabsat, adda kumalat ta jay riknam kakabsat, nga mangiburay ti sao ti apo, kadagiti katrabahuam.
Anyaman nga papanam kakabsat. Sapay kuma, tada kumalatta, jay tarigagay ken riknam kakabsat. Nga mangiburay itinasantuan nga sa uti apo kanyada. They had a problem and priority. Next, they had a problem and procrastination. Itong tungkwada kakabsat. Mabalin nga, kasla kadagito nga tattao kakabsat. Kunada, hanpay nga panawon. Mabalin nga kasta kamot siguro data. Amen? Sanak tulag serbi ti apo tunno adat trabaho. Mabaling nga kunam sanak tulag serbi ti apo tunno ited ni apo Dios. Dayjay daw dawatek ken kuana. Amuyo kakabsat. Adun iti nakita ken napuutak kakabsat nga Kristiyano. Idi awam pay trabaho da kakabsat. Nagmayat ti panagi-send na iti prayer request na. Pastor, please pray for me. Nasapay ta madanak ti trabaho. Pastor, please pray for me. Adati aramidek nga banag nga para kanyak. Dagijay kanayo nga prayer request. Idi nagkaroon ti trabaho kakabsat. Awam mutan. Isa akong kunak, dagita iti amuyo, dagita pakaupayan na duma iti pastor kakabsat. Dagita iti don't you know nga dagita nga banbanag kakabsat no duma maupay kami met. Gapo ka dagijay kakabsat. Ngam kung kunak kanya da kakabsat ni Apo Dios isut makam mo. Agserbi tayo latta. Tati Apo han nga maturog ti Apo amuna no anyat aramiden na. And praise God kakabsat. No itong tongkwa tayo iti trabaho ti Apo kakabsat, awan tupulos pa kaiturungan tayo. Amen? Han ko mga kakabsat, ipuso tayo kat dayjay nakadkad. Han ko mga tirik na tayo kakabsat kat napaidam iti trabaho ti Apo. Amen? No diget, ore awam mangibaon kanya tayo, ore awam mangibaga kanya tayo kakabsat, aramiden tayo, han tayo nga itong tongkwa kakabsat. Malay natin, na dagijay kadwa tayo kakabsat. Ket hamo na sharean ti ebanghelyo ti Apo isuda kakabsat, hamo na awis isuda church, hang ka nagbaling nga good testimony kanyada, numatay da papananda. Iso nga kakabsat, i-priority tayo iti trabaho iti Apo. Aramiden tayo kakabsat, nga nalukay jerik na tayo. Amen? Next, they had a problem unpermissive. Mabaling ako na tayo, kaabsat, hamot imbaon ni pastor, iso nga, hangkupay aramiden. Amen? Pasla kumano palagdalos, kakabsat, hamot imbaon ni pastor, hamot imbaon ni ma'am, iso nga uri hanak mapan, okay lang. Haanak kakabsat, laglagi po tayo, aglalo kanya tayo kakabsat, dumakdakkel iti ministry kakabsat ti HBBC, ura isulang iti pakatulungan tayo iti adipen iti Apo. No kasano nga mangkita kakabsat. Dagiti babasit nga banag. Tadipay iso nga siputan na. Didakkel nga makatulong kakabsat. Dakkel nga maka-encourage kanyada kakabsat nga adipen iti Apo. Amen? Now, anyat mangigaw-gawit ken ka kakabsat. Apay nga nakadkad tiriknam. Anyat may gawgawit ken kakabsat. No apay nga itirik namon kakabsat kasla nagbaliw. Hello? Mabalin nga idin unana kakabsat, nakasaysayaat iti panagserbim ti Apo. Ngam tata nga nagbayag kakabsat, kasla nagbaliw. Kasla di kunana di Book of Galatians chapter 5, verse number 7. Ye did run well. Who did hinder you that ye should not obey the truth? Kuna ni Apostol Pablo kakabsat, nagsayat ti panagserbiyo. Nakasaysayat iti panagubeyo. Nagpintas iti ingkayo panagserbi iti Apo. Ngam apay nga tatta. Anyat ng tubeng kanyayo. Anyat ng hadlang kanyayo. Apay nga kastan ti panagserbiyo. Mabalin nga kasta kakabsat kanya tayo tatta. Idi kakabsat nakagagagat tayo. Amen? Mabasa tayo kakabsat, iti Bible from January to December. Tata simulit tayon. Amen?
Kanayon tayo ti prayer meeting, idi kakabsat. Tatta simulit tayo, nagiti aduma. Amen? Simulit dan kakabsat. Nakagagagat tayo, idi kakabsat. Nga mapanag solwining, tatta manot na solwining am idi 2022. Hello? Manot na awis mo yan ti church. Manot na invite mo, manot na discipulam, manot na solwiningam. Kakabsat, panunutin tayo. Apay nga nagbalinan nga kasjeti Christian life tayo. Amen? You did run well. What did hinder you that you should not obey the truth? Anyat nangigawid ken ka. Gapo ka dagiti barkadam, nga awan Diyos na. Hello? Gapo ka dagiti gadget, nga napat patagan dagiti gadget, ngam dagiti panagbasam ti Bible. Hello? No Sabado ka absat, yan tayo. At dati nga tayo ti church, mapantay nga ta sumurot nga makipagbisita, pagsulwining. Hello? Anyat nangigawid kanya tayo. Sikaken ti apol at makamuday ta kakabsat. Kat numariknam nga ti apo kasarsarita na ka, isettle mo day ta nga banag kakabsat. Tapnon iti kasta, makatulong ka ken lumawa iti impluensyam, kas maysa nga namati ken ni Apo Diyos. The problem with God's people. Number 2, God's mission and the pastor's vision do not delay. The unrealized pain that God's people are bearing. Amen? Now, kung ano iti Bible, now therefore, thus saith the Lord of hosts, consider your ways. Ye have sown much and bring in little. Ye eat, but ye have not enough. Ye drink, but ye are not filled with drink. Ye clothe you, but there is none warm. And he that earneth wages to put it into a bag with holes. Agasam pa'y kakabsat. Uri at daamin ken kan kakabsat. Uray agse-savings kakabsat. Butaw mo gayam. Amo yun apay kakabsat. Gaputaan tayo nga amo nga priority ti Apo. Isa ko na kadagijay kakabsat idi Domingo kakabsat. Keta, amo yun, tatta nga January, irugi tayon ti agurnong, agalkan siya kunak. Kadagiti first fruit yo, first fruit kan Thanksgiving. Tapnon to no December, han nga dagijay maawat yo, wano iregalo da kanyayo, isot i-first fruit yo. Sometimes ganyan kasi, di ba? Nga dagitay maawat that December kakabsat, imbes nga adda kumamot igatang dati islaks da wano gamit da, mapan amin je first fruit, apay, han nga dakas dayjay kakabsat, nasayat dyan nakaipanan na kakabsat, ngam awan wisdom. Di amin kakabsat? No nagalkan siya kakuma, di nagmayat kakabsat. Amen? Oh. Tapnon ti kasahan mo't nga kakaasi, je biyag mo nga, nado blessing mo, awang manlat nagatang mo. Amen? Iso nga dapat wisdom tayo. So nga tatapay lang kaabsat, rogrogyan tayo, nagiti first fruit tayo, rogrogyan tayo, ti Thanksgiving tayo kaabsat, tapnon to no panaglepas na nalpaston. Amen? Oh. So the unrealized pain that God's people are bearing, the cause of this pain, when God's house is neglected. Verse 9, anong sabi niya? Ye look for much, and lo, it came to little. And when ye brought it home, I did blow upon it. Biruin mo yan? Puyutan ti Apo, dagijay nga bendisyon. Apay kakabsat, gaputahan tayo ammo nga ikaskaso ti trabaho ti Apo. Hantayo iyon una, iti trabaho ti Apo. Laglagi pa nyo, ti Diyos iti mangted ti bendisyon. Amen? Ti Diyos ti mangted ti pamendisyon ti biyag tayo. Isa ako na kakabsat, you look for much, and lo, it came to little. And when ye brought it home, I did blow upon it. Why? Saith the Lord of hosts, because of mine house that is waste, and ye run every man unto his own house. So, the cause of this pain when God's house is neglected. Absat,
Han tayo baybayan iti trabaho ti Apo. Han tayo baybayan ti balay ti Apo. Nagpintas kakabsat, amoyo, maragragsakan na kakabsat ngawang buy-buya. Kadagiti blessing iti HBBC. Amen. Tengar kung kuna ni pastoren kakabsat, kang kanayon kuma, nga dagiti building ented ti Apo kanya tayo, kasla brand new latta. Amen. Brand new latta kakabsat. Ado dagiti napanakmat ng kakabsat nga amoyo, awanan kakabsat. Isu nga tatay tumawag ni Pastor Proby kakabsat, madama ti aramid ko lamisaan. One, by God's grace, amok mo ti agwelding, di ka makaaramid na taado dagiti tiles nga nabati. So, kung kunak ka dagiti kakabsat, tunlo malam, may kaigdalos ditoy. Idi Saturday kakabsat, renetats mi DJ Alad kakabsat gaputa, ije ngamin na natutudo aglumot pa'y kakabsat. So nga, kinirkiran mi idi Saturday. Tapnon, eksakto Sunday, naginit kakabsat. Nakaranranyag. Nakapimpintas pa rin kakabsat. Dikat, nakamaymayat. Iso nga mo yo, noan tayo baybayan iti trabaho ti Apo. Adadapay nga bendisyonan na tayo ti Apo. Apay, gaputa makita na kakabsat, nga dagiti anak na kakabsat, mapagtalkan nga mga iwan kakabsat, kadagiti intaleg ti Apo kanya tayo. Amen. Iso nga amuyo, adupay ti ited ti Apo kanya tayo kakabsat. Iso nga agsagana tayo. Amen. Han ko mga nakadjerik na tayo, no diket nalukay tapnon maaramid tayo kakabsat, ken adadapay nga ited ti Apo, dagijay nga bendisyon kanya tayo. Amen. Number 3, the perfect solution that God's people must do. The perfect solution that God's people must do. Verse number 5. Sabi ng Bible, now therefore, thus saith the Lord of hosts, consider your ways. Amen. Kuna na ti Ilocano, gapuna akastoy ti kuna ti Apo, dagiti buybuyot. Utuben nyo, dagiti daldalan nyo. Kakabsat, kitain tayo. No dagiti, tibiyag tayo kakabsat ket umisumot lang. Iti intayo aramiden para ti Apo. Amoyo iti Diyos kakabsat. He is a great auditor. Anyaman nga aramiden tayo kakabsat. Iti Diyos kakabsat. Kitkitain na dagita nga banbanag. Amen. Iso nga, no addaman kanya tayo kakabsat, iti han nga nangi priority kakabsat, iti trabaho ti Apo, ti balay ti Apo kakabsat, sapay kuma, ta iti daytoyen nga tawen kakabsat, makita tayo, ket idalan na tayo ti Apo kakabsat, babaen iti pastors tayo kakabsat, kadagijay maaramid para ti ministry. The perfect solution that God's people must do. Contemplate on what God had said. Contemplate. No anya ti kayat ti Apo kaabsat, babaen iti adipen na kaabsat, aramiden tayo. Adda ko makakabsat, iti nalukay nga rikna tayo, obedient tayo kumakaabsat. No maipapan iti trabaho ti Apo, ang mamati na kakabsat. Nga dagitoy nga banbanag kakabsat ken gagayem, adda ti bungaen na, gapod na tatrabaho na daytoy. Amen? Nga masapul lang kakabsat, nga aramiden tayo, agbalin tayo nga obedient, aramiden tayo dagijay nga banag, nga ipakita ti Apo ti biyag tayo. Next is consider your ways. Amen? Consider your ways. Kitain tayo kakabsat, mabalin, amoyo, daytoy nga tawen kakabsat, nakapimpintas. Idi last year, sapay kuma, na-inventory tayo ti biyag tayo. Amen? Nag-inventory kayo lang kakabsat. Kadagiti businesses kakabsat ket adamakon ko na nga inventory. 1. Tatta kakabsat, ti kapigsaan nga nailako, dagijay macaroni salad. Di nga men? In-inventory da dagijay. Spaghetti, di nga men? 1. Dagijay ti mabili kakabsat. Kitain da no anyat mabili, kan anyat han nga mabili. Kas jeket tayo kumamit kakabsat, inventoryin tayo ti biyag tayo,
nga kastoy nagkurang nak ti Apo, kadagitoy nga banbanag hangko na aramid ti Apo, ket tatta by your grace Lord, aramidek. Di nga min nagpintas kakabsat no kasjay iti mindset tayo, aramiden tayo kakabsat no anya dagijay lakings tayo, anya dagijay nagkurangan tayo kakabsat, ket makitam to kakabsat, no nakitam jay biyag mo in-inventory, aramidem dagijay hamo na aramid, makitam to kakabsat, iti growth ta Christian life mo. Ngam no awam man lang kakabsat, awan na kakabsat, kasano nga ag-mature tayo, kasano nga makatulong tayo iti trabaho ti Apo. Awan kakabsat. Next is concentrate on what glorifies God. Concentrate on what glorifies God. Ag-concentrate tayo kakabsat, no anyat pakaidayawan iti Apo. Amen? And number 4, last, the performance that God's people must do. The performance that God's people must do. Letter A, the key element toward the performance. Key element. So sinakakabsat, dating nga banag ken gagayem. Obedience to the Lord. Amen? Agbalin tayo nga natulnog ken ni Apo Diyos. Natulnog tayo mo't lang kakabsat. Amen? Agbalin tayo ko mga natulnog ken ni Apo Diyos. In verse number 12, anat kunana, then Zerubbabel the son of Shealtiel and Joshua the son of Jesedek, the high priest, with all the remnant of the people, obeyed the voice of the Lord their God. Nagpintasin kakabsat. At nakita da kakabsat, nga dayjay pa handa pa nang i-priority kakabsat, panang yun una, je balay ken trabaho ti Apo, nakita da nga awang blessing kanya da. Iso nga makita yung kakabsat, ken gagayem, idin imbaga kakabsat, ni Hagay dayjay nga banag kakabsat, anyat narik na dagiti tao. Jay kunanan kakabsat, ken gagayem, obey the voice of the Lord their God. Nagtulnog da kakabsat. Amen? Obey the voice of the Lord their God. Nagtulnog da iti Apo kakabsat, ket inaramid da, no anyat umiso ken pakaidayawan iti Diyos. Amen? Next, obedience to the Lord's appointed leader. Amen? Obedience to the Lord's appointed leader. Nagpintas kakabsat, day lesson ni Pastor Benny iti Rabii kakabsat. Di umuna nga lesson na iti Rabii kakabsat. Nga dagitoy, datayo nga lalaki, key person yan ti church kakabsat. Datayo kakabsat, iti kabadangan ti pastor. Amen? Katsapay kakabsat, datayo nga talaga kakabsat, jay kabadangan ti pastor. Amen? Obedience to the Lord's appointed leader. Iti pastor tayo kakabsat. Hello? Kunanay di Ephesians chapter 4 kakabsat. Verse number 11. Ti Diyos nang ited iti pastor. Amen? Nang ted ti Apo iti pastor kakabsat. Gift na yan ti church. Regalo kakabsat. Iso nga amuyo, no regalo kakabsat, salimot mo tan tayo ti pastor tayo. Salakniban tayo, protektaran tayo. Asla kumaken ka kakabsat, no adda nagregalo ken kat cellphone kakabsat, ingungutem data. Di nga amen? No mabalbalin, every week kakabsat, agsukat iti tibalay na. Apay, napateg ken ka kakabsat. Hangkadi, kas jemot iti pastor tayo kakabsat. Sapay kumakakabsat, ta iti adipen iti Apo, ngayon saad na kanya tayo kakabsat, at dakuma iti panang salaknip tayo, babaan iti prayer kakabsat, ken babaan iti panang suporta tayo, morally and spiritually. Amen? Inted ti Apo kakabsat, iti pastor. Amen? For the perfecting of the saints. Tapnon da tayo kakabsat, bagbagaan na, pritsan na kakabsat, adalan na, tapnon da tayo agbalin nga manakem. Perfecting. Saludsod, nagnakam tayong kakabsat. Hello? Nagnakam tayong, pero for the perfecting of the saints.
And then next, for the work of the ministry. Kakabsat, no hantay nagmature, hantay agbaling nga manakam kakabsat, kasano tayo nga makatulong ti trabaho ti Apo. Kaslatay ubing kakabsat, nuhan nga hampay nagnakam isuna, awa na, matulungan na kadngarod ni parents na. Haan kakabsat. Hello? Kasta iti pastor tayo kakabsat, pritsan na tayo, adalan na tayo, tapnon da tayo, agbalin nga manakam kakabsat, tapnon makatulong tayo iti trabaho ti Apo for the work of the ministry. And above all, for the edifying of the body of Christ. Hello? Edifying of the body of Christ. So again, obedience to the Lord's appointed leader. Next, letter B. The key player of the performance is the people of God. Amen? Awan sa bali kakabsat. Alangamot nga dagiti unbeliever. Hello? Alangamot nga dagiti unbeliever kakabsat. Iti tumulong, iti pastor tayo kakabsataan. No diket da tayo. Alangamot nga dagiti unbeliever kakabsat. Isot makakita kada iti vision iti pastor tayo. Haan kakabsat. No diket da tayo. Iso nga dapat datayo kakabsat, agbalin tayo nga masirib, kaya agbalin tayo nga manakim kakabsat, tapnon makita tayo, masuportaan tayo, dayjay, impakita ti Apo kenkwana. Amen? The people of God. Datayo kakabsat. And letter C, the key to success toward that performance is work. Amen? Work. The Bible says in verse number 14, and the Lord is stirred up the spirit of Zerubbabel, the son of Shealtiel, governor of Judah, and the spirit of Joshua, the son of Josedek, the high priest, and the spirit of all the remnant of the people, and they came and did work in the house of the Lord of hosts, their God. Nagsayat. Iso nga amuyo, nung makita tayo kumalang kakabsat, iti kinadakkel ti trabaho ti Apo kakabsat, amu tayo nga i-align di biyag tayo, no kasano tayo nga makatulong di trabaho ti Apo. Sapay kumakabsat, awan deti, agpaspasuli nga believer. Amen? Awan agpaspasuli kaabsat, no diket makita tayo agmata tayo amin kaabsat, ket makita tayo, no anya, jay kayat ti Apo nga mapasamak kanya tayo kaabsat, and the whole HBBC. Amen? Now, sabi ni Paulo Coeto, one day, sabi niya, you will wake up, and there won't be any more time to the things you've always wanted. That's why, do it now. Amen? Do it now. Aramidan tayon kaabsat. Tatanga dapay gundaway tayo. Tano awan ton ti gundaway tayo kakabsat. Narigatan. Agbababawi tayo ton. Agbababawi kanton. Nga di mo man lang impaay ti biyag mo. Lang impaay ti sang kabasit nga oras mo para iti Apo. Amen? And then Napoleon Hill says, all starting point of all achievement is desire. All starting point of all achievement is desire. Kakabsat, no tinaglabas nga tawon ket awampay tarigagay mo iti panagserbim ti Apo. Sapay kuma. Tati Apo sagiden na ka. Ket agkaroon ka iti tarigagay kakabsat. Nga mangkita ken mga ramid kadayjay kayat iti Apo iti panagbiag mo. Kas may nga namati ken kuana. Amen? I hope, kaabsat, nga dito nga lesson, ket nagbalin nga challenge kanya tayo amin. Ada iti mission iti Apo, ada ti trabaho, kaabsat nga naindaklan, nga kayat iti Apo, nga ipaaramid kanya tayo. Ket nakita iti adipen ti Apo, ti pastor tayo kakabsat. Iso nga nagkaroon iti vision, kaabsat, ket inpakita na, ket nagkaroon tayo iti tema, enlarge our cause. Kakabsat, kasano tayo nga may palawa, kaabsat, iti teritoryo, kaabsat, influence tayo, kaabsat. No da tayo, ket han tayo makita, jay heart iti pastor, ken day jay ipakpakita iti Apo, iti adipen iti Diyos. Awa na kakabsat,
At datay ito latata, agtugtugaw, kakabsat, kitain tayo latang agpaiso kakabsat, ngam di tayo mo't ammo nga suportaan. Amen? Iso nga sapay ko makakabsat, tada ito'y nga sao ti Apo kakabsat, timnek iti puso kenrik na tayo kakabsat, kat iso kumakakabsat, iti mang bugbog, jerik na tayo, tapnon makita na kakabsat, makita tayo, dayjay kayat ti Diyos iti biyak tayo. Amen? Agbalin ko mga blessing kanya tayo dito'y kakabsat. Amen? So, God bless you all. Thank you.